Iweleke, my wonderful and amazing people. Orishi, orishi. Kasala don burst for inside area. No be small thing. Juju Austin wan act movie o. Juju Austin, are you acting movie for us to see? E be like say Juju Austin feel say na production na im dey for Asaba. Is she in Asaba hood or she dey for inside village? What is she thinking? Because like this, they say the matter don tie wrapper in the areas of Yul Edochie and Judy Austin. Una know say ever since I say I don't want to go deep because of wetin I dey hear. But because of say no, Juju Austin go come carry come out, come dey form say, go carry am, go carry am, go show you say, you see, they don dey talk about my matter. Na im make am I be say I no wan talk about this matter. But right now, wey e be say the matter don dey tie buba and wrapper, I come say no, I must talk about it. My country people, no be small thing o. Yul Edochie and Juju Austin, since yesterday, they never drop cup, they never drink water, drop cup since yesterday. Yul Edochie say Juju Austin no go fit tell am wetin im go dey do. Say na im know wetin im want. Say because of Juju Austin, na im make am wey im go make some kind serious decision wey be say e come go lead to something else. Say for that reason, he no want make such decisions continue anymore. Say Juju Austin must go or e go suffer, allow him make him suffer go make peace. Because in the find as e go take make peace. Right now, my people, things just change. Judy Austin now, she don dey restless, no know wetin e go do again. Go reach the mama. E be like say that bottle wey dem open am where you dey. Ah, they don dey go dey meet the baba. E be like say the bottle, whether e come break o, or the cover, they no see the cover, take cover am well. Where they don put you inside. My people, hey, no be small thing o. Mama Juju Austin wey dey braggadocio say na so im go do, na so im no go do. That one don begin dey run up and down because the decisions of Yul Edochie now e get as e be. Papa Yul Edochie, that one still dey talk im own say, how come? Wetin make you come dey want dey involve me? Because Yul Edochie no dey finish to dey involve im papa. I know say na that this boy always involving people in his business. Now, this one don go lead Judy Austin. No say Judy Austin sabi act movie. Hey, Judy Austin don fall. Come dey cry. They say they carry am comot just now, not too long ago. My people, before I continue with this gist, make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, I welcome una with better style o. In case una never subscribe to Patience Blogs Official for YouTube, abeg make una dey subscribe, like, share, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate una. To my members, may God bless and replenish your pockets. Abeg, if una never join my membership, make una dey hit the join button to join our big family. And if you've done that, I appreciate you so much. My wonderful and amazing people, eweleke, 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 okay. You, ogini na fio. Wetin dey sup? What's up, Utukwano? Why you no wan dance? I don't care, I don't care. Come here, ogbanje. I don't care, oh, I don't care. Eweleke. Yul Edochie say he no care. Yul Edochie say he no care, he no care, he don't care. How come now we come be say the man come care? Wetin come make the man come care now wey come be say the man dey run up and down? E come be like say this AY show, AY marriage, and go reach the pikin behavior towards Yul Edochie, e don really cause a very big wahalo in the face of Yul Edochie. My country people, no be small thing dey go on o. Yul Edochie right now, right away, e don begin dey run up and down. Say laye o, e no go fit continue like this o. Say as e stand now, say Juju Austin, say make she leave am alone. E say e no want make Juju Austin come dey disturb am. E want make e be say e fit talk to some certain persons. E want make him fit go around, make him talk to people wey be say they go fit help am, like to speak to May Edochie. My country people, no be small matter dey go on like this o. Yul Edochie say he don ready, he no want make e be say Juju Austin come dey block him way. Say he no want am. Say he want make e be say Juju Austin allow am make him do wetin he dey do. Juju Austin now come go because of that one. Now Juju Austin come fall. My people, Juju Austin come faint. Wetin go come make Juju Austin dey faint now? Dem say Juju Austin fall down. Juju Austin fall down. Dem do wetin? Dem say he faint. He faint, oh God. Na say dem say Yul say make dem follow am carry am go hospital, make dem go treat am. Say but that one no go stop him make he no do wetin he wan do o. Say like this, whether Juju Austin like am or not, he need to go settle wetin he don scatter with him hand. Now say, ah ah, ogini di, wetin you scatter with your hand, do you think you can amend it? Na im make am dey tell some people say, be careful what you do to people. Be careful wetin you dey tell people. Be careful wetin you dey also dey do for social media. If not, gbege everywhere. Judy Austin now, na im dem don carry go hospital. Yul Edochie say make dem carry am go. He no know wetin dey happen. Say Juju Austin no wan hear. He don tell am say he wan go meet him family. He want to settle with him family. But Juju Austin dey try every possible best. Come dey allow him mother come dey threaten him for what? Why Mama Juju Austin go come dey threaten him say make him no go settle with him pikin dem and May. Say he want make all these things stop. The thing don too much. Say the thing don scatter everything wey he get. E don scatter am. Nobody want to even see him with eye again. Everybody dey turn their face against am. Even go reach producers wey suppose to dey give am movies, many of them don stop. Now say Juju Austin, you no go stand up. This is just the beginning. This one wey we dey hear for social media, time dey come, e no go be say na we dey hear am again. We go dey see am with our eye as e go dey show. Our eye go reach am for this social media. Yes o. Wow, my country people. Whilst Yul Edochie dey look for how e wan take look for people wey go go help am go beg May, wey you and I know say no go like happen. May no wan get anything to do with Yul Edochie. But Judy Austin, e just dey shrink. E dey melt, e dey melt. Dem say dem rush am go hospital, say e come faint. Because Judy Austin say who go carry her after six children? Who go carry her after six children? I say, ah, anything wey you take measure for your fellow human being, na im God dey take dey measure for you. Anything wey you do to your fellow human being, na im you go still chop like say tomorrow no dey. Ah, my people, no be small thing o. Judy Austin, dem say dem come rush am dey go hospital. Yul Edochie say this one no go stop him, make him no go where him dey go. Maybe na that kind of thing na Juju Austin dey always dey do. Each time wey Juju Austin notice say something wan happen, hey, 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 when he see am say maybe you don dey make step, because that response wey e be say Daniel no give Yul Edochie, hey, if una know the way wey that thing take pain our actor, eh, no be small thing o, e pain am well well. Dem say you no happy. Na im make am wey you don dey look for ways now, make e see how im go fit take put things in order. Now Juju Austin go dey begin dey faint, so that make Yul Edochie for no go to where he wan go. Will that ever help Juju Austin? I don't think so. Will that change anything? I don't think so. I know say Mama Juju Austin don already tell Yul Edochie say, na lie o, you go nowhere. You no get where you dey go. You no fit go carry my pikin comot for husband house finish. Then you come say you wan come throw away, make you go comot, go back to your family. We know that one say Mama Juju Austin now go don dey work hand in hand to make sure say Yul Edochie no go ever fit comot leave him pikin. Yes, but e come be like say the more they are doing their thing, the more wey e be like say their effort dey go down. Because Yul now, e just be like say na their AY na e come open una actor eye, e come open am well well, to the extent wey e come be say the man don dey run up and down, come know say yes, he don really really make mistake. Na wow, my people, nothing wey Musa no dey see for gate. When I see this matter now, I say, chai, this one na dey tell men say, oga, appreciate wetin you get before it's too late. Appreciate wetin God bless you with before it's too late. Now look at it now. E don dey late. You see Yul Edochie, e don dey late. Even though you come dey do all these things, it makes no sense. But the thing wey dey make me dey laugh, na be the part wey be say Juju Austin dey faint. No be small thing o for this life. Dem say wetin people no want make dem do to them, na dem dey do am pass to their fellow human being. Why you dey faint? Juju Austin, you feel say na movie na you dey act? Those your Asaba Wood movie wey you take collect person husband. Ah, you feel say you go dey enjoy all the time. Juju Austin feel say na so life go just be. I go leave am for here. Make una drop una opinions. Patience Blogs. Thanks for watching. Bye bye.